Manera semper, ora ku nos ta den e periodonan ku bo tin èkstra preshon riba, por ehèmpel, tráfiko den temponan di fin di aña i tempo di karnaval, i hopi hende ta bini huntu, aktividat pa selebrá, lógikamente bo tin sierto rísikonan adishonal. I loke ku nos kada bes ta hasi ta mustra kada hende riba nan komportashon síviko, kada pidi kada hende pa nan duna nan kontribushon, pasobra únikamente si nos kada un duna un tiki di nos banda, nos por hasi e e kondishonnan mas agradabel pa tur hende i mas safe pa tur hende. Un bes mas, yakinan nos ta pidi alkohòl, tur hende ta liber, nos no por bisa hende no bebe, pero loke nos ta bisa si, si bo ta bebe ta prohibí pa bo stür. Mi tene kuenta ku esei. Fiesta kuantu ku bo ke gosa, distraí bo mes, pero tene kuenta ku si despues ku bo bai fiesta, bo bai bebe, bo disidí ku bo tin ku wòrdu, bo tin ku yega na un sierto direkshon, laga un hende ku no a bebe stür pa bo, pasobra esei ta un garantia hopi mas grandi ku bo ta yega. Tambe ta asina ei ku e komportashon i e toleransia. Hopi bia bo ta mira ta baha tambe na momento ku hendenan ta hopi riba otro i ku hopi uso di alkohòl ta den wega. Enan tambe un apelashon na esnan pa nan bai ku koutela, bai trankil i tambe esnan den ku ta alrededor di esnan ku tin bes ta pèrdè por ta e noshon di kiko mag i kiko no mag pa nan purba kontrolá tambe pa nos tene tur kos trankil. E ta den nos man pa nos garantisá e siguridat di nos komunidat. Manera mi a bisa for di kuminsamentu i bo konosé mi tambe ku dje sinku aña pasá nos topa un situashon komparabel ku loke nos topa awor akinan i ku hopi for kontrol i lamentablemente e ta kosta bo hopi èkstra energia i medionan pa bo ku tresel e bèk pero nos ta kere sigui ku kontrol i mantenshon i mi a bisa nos tin ku push bèk, nos tin ku pusha bèk esnan ku ta kere ku ta nan ta doño di e teritorio públiko ku ta nan por hasi esei nan ta bon mester mester mustra nan ku tende ki tin outoridat, tin hustisia, tin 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 regla i nos a kuminsá ku esei, nos a haña hopi push bèk, hopi krítika i mi ta bisa asta miembronan di parlamento a mira lastra nos riba social media na momento ku nos a kuminsá ku e kontrol di tráfiko, pero bo ta mira si ora ku e kontrol di tráfikonan ei kuminsá duna resultado nan ta kuminsá claim ku ta ku ta nan i otro banda bo ta mira tambe ora ku kos bai fout e nan ta kuminsá grita si pero mester kontrol, pero ora ku polis i i nos ta sali para pa hasi kontrolnan aki bo ta kritiká. Bo ta lastra, bo ta bo ta demoralisá hende i esei mi ta un kos lamentabel. Mi ta spera ku hende a kuminsá komprendé ku e kontrolnan ku ta wòrdu hasi no ta pa molestiá abo individual, e ta pa garantisá juist bo siguridat. Pasobra dor ku nos ta perkurá pa otro hende komportá nan mes drechi, bo risikonan ta baha. Kontrolamentu di ora nos a kuminsá e kontrolenan i ke publisidat eromheen, bo mira ku e listanan di di afspraak na DTI a yena den pa un par di luna pasobra ku hende a realisá, hey, nos mester bai kue nos outonan drobe. Impuesto tambe. Eksaktamente. I Aruparking awor aki entradanan a subi, kimen tur kaminda bo ta mira tiki tiki ku kosnan ta kuminsá fall in place. Gobièrnu tin hopi pa hasi, ta bèrdat, gobièrnu tin mas ta duna di su banda, tambe ta bèrdat. Nos ke ta hustu, nos ke ta fair, nos ke trata hende bon tambe, pero nos ke pa hendenan realisá si mester tin òrdu den e pais.